warahmatullahi wabarakatuh. Sakit Nabi sembungan kembe hana jantate si kamala sakit nyan siat bandungang laye sahbatan nete so pegahana Nabi nekun ulun nyawafut karab ngan sukur malaikat ba ban dengo katongan wafut bandung meret-eret tijo imata ban dengo katongan wafut bandung meret-eret tijo imata di Abu Bakar neken lirijang hati kalekang kamonyo tumna menyokatan le ya Rasulullah kagada tua duma asodonya menyokatan ya Rasulullah kagada tua dum asadonya tengahnya Bandung baca selawat Nabi wafat malaikat badum malaikat netrun ubumo dijud sago nepre maulana yugon balot ya Rasulullah tamong Fatimah nucumba dada budu Aisyah nucumba tala Sofiyani ba keneng bandua temadi hafasah ubon Maimunah nucum geliung dua di Juwairiyah nucum di gaki hindun di pipi antara mata di Juwairiyah nucum di gaki hindun di pipi antara mata tema di sauda dada si blawi di tentang hati nepejab muka ramlah nucum di miuk taku Zainab laju di miuk dada Hasan ngan Husain bandua gopnyan palut jaljongan nesampu muka oban
gapebak muka ada selesai ikan kafan yang bebewan Ali Murtada yang gulam oleh Salman Farisi yang gulam gaki ya Abu Bakar yang gulam oleh Salman Farisi yang gulam gaki ya Abu Bakar Umar Utsman tulengan Ali ditentang hati napejak muka Umar Utsman telengan Ali kanan dengan kiri ditentang dada Hasan dengan Husin nasutun baka lambulin pedah tengah cuaca Pesari tanah Utsman Ali tema yang play Sayyidina Umar Salman Farisi nabulan bate yang dang baule ya Abu Bakar Salman Farisi nabulat bate yang dang baule ya Abu Bakar sakit Nabi sandungang kembe hana jantate sian kamala sakit dan nasiat bandungang laye sohbatan nete sopegahana Nabi nekun ulun nyuafet karab ngenusukret malaikat bak oban dengar ketongan wafet bandung meret dijai mata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.